Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-beddeɣ akka zdat-wen, bac ad wen-id-iniɣ kan i tikkelt nniḍen, ass-agi wis sin, ur nettizmir ara ad nexdem tadwilt en direct, axaṭer ur ssawḍeɣ ara, ur d-récupériɣ ara les forces-inu akken iwata. Yewwet-aɣ yiwen ubeḥri, abeḥri-akini mačči d win iɛeddan fell-i ar ass-a, deg wasmi d-kkreɣ. Yesɣeḍl-aɣ tawla, aṭas n leḥwayeǧ, nrésisti pour le moment, neswa ddwawi, neswa, ça va, on récupère cwiya, mais ur zmireɣ ara ad d-qqimeɣ yid-wen kter n wayen ara wen-id-iniɣ tura. D acu kan, bɣiɣ kan, tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ tadwilt-akini kan akka taxfifant, imi ara d-qqimeɣ yid-wen, u s lferḥ d ameqqran i teẓram i ken-id-ttemlileɣ, u déjà bdiɣ ttcedhiɣ-ken, voilà, donc nniɣ-as kan tamezwarut ad nɛezzi tawacult n Crif Mellal, imi tewweḍ, leɛfu Rebbi, setti-s s yemma-s, ad tt-iṛḥem Rebbi, di les soins de la sakini, di tama n Tala Ɛmara. Ad s-nini ad wen-id-ifk Rebbi ṣṣber, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, ncallah teǧǧa-yawen-id lbaraka, ad tt-iṛḥem Rebbi. Akken diɣen ad nɛezzi ula d Ben Cɛira Muḥemmed, amyurar n la JSK, iwumi ruḥent snat teqcicin diɣenni, ad tent-iṛḥem Rebbi, ad tent-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, wa s-id-ifk ṣṣber, wa d-ifk ṣṣber, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan, ama d Ben Cɛira, ama d tawacult-is, akken ma tella. Ihi, akka tettwalim, ddurt-agi, ddurt n leḥzen, imi i d-yella wayakini, imi d-tella akkagi lmuta. Lmuta tettawi amecṭuḥ, tettawi ameqqran, d ayen yekteb Rebbi, ulac tarewla deg-s, ilaq yiwen ad t-yeqbel, ad t-yeqbel, akken qqaren, tettlal-d d tameqqrant, tettuɣal d tamecṭuḥt, axaṭer yefka-yaɣ Rebbi ṣṣber deg wulawen-nneɣ bac ad nṣebber i tlufa, akka i yebna ddunit. Ad iṛḥem Rebbi akkit wid yemmuten, u ad d-ifk ṣṣber, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan i yeǧǧan, ncallah ǧǧan-asen-id lxir d lbaraka. Ihi akkagi, akken teẓram, azekka, ma yebɣa Rebbi, ma récupériɣ-d, ncallah ad d-récupériɣ ass-i, ad d-nawi ɣef temlilit i d-itteddun gar la JSK akked Paradou, ara d-yilin ass n letnin 17 furar, ɣef lewhi n 5 tmeddit, dagi deg unnar umenzu n novembre. Ad d-tili ihi temlilit-agi gar JSK d Paradou, anda neḍmeɛ la JSK mačči ad terbeḥ kan, ad terbeḥ un large score. Un large score, nebɣa un large score. Ur ẓram acu ɣef i nebɣa un large score. Mačči d la pression ara nexdem ɣef les joueurs, mais neḍmeɛ ad ten-nwali, ad xedmen lmeǧhud-nsen, ad ɣ-sferḥen, wa ad sferḥen iman-nsen, wa ad sferḥen la direction avec un large score. Anda ad mlilen diɣenni, ad d-ḥeḍren un large public, ilaq ad d-ḥeḍren aṭas n wid iḥemmlen la JSK, ilaq ad yeččar le stade, u diɣenni ad yeččar di talwit, ad neḥbes ayen i d-iḍerrun akkit, yir awal d unat gar-aneɣ, gar wa d wa. Ilaq ad yeḥbes wayakini. Donc, amer d lebɣi, ad uɣalen imdanen ar leɛqel, u d ayen ara d-yawin lxir ar zdat. Isallen i d-itteffɣen deg uxxam n la JSK qqaren-d belli tarbaɛt n JSK tettheggi i temlilit-akini, donc ara d-yilin akka gar-aneɣ 3 yyam tura, ad d-yili ass n 17 furar akini, deg unnar umenzu n novembre, ad d-yili gar la JSK akked Paradou. Voilà, PAC Paradou Athletic Club, akken teẓram, d yiwet n terbaɛt icudden ɣer uselway n la FAF, ar gma-s, d gma-s i tt-ittṣeyyiren ɛla kulli ḥal, mais ula d netta yettekki deg-s, donc Akka teẓram, dɣa ad d-nawi sujet-akini ar zdat, axaṭer tura nebɣa ad nẓer JSK amkan-is di la FAF, di la Ligue de football, ilaq ar zdat ad nehder ɣef temsalt-akini, amek la JSK ilaq ad tesɛu irgazen ara tt-ireprésentin akken ttilint temliliyin, tidukliwin nniḍen neɣ les clubs nniḍen, tirebbuyaɛ nniḍen yesɛun wid yettḍebbiren d iwsawen, u d ayen yessawaḍen imi ahat xeddmen leqdic i lfayda n terbaɛt-nsen. Ula d nekkni, la JSK ilaq ad tessiweḍ ad tesɛu irgazen. Mi amek ara tesɛu irgazen di la FAF neɣ di la Ligue neɣ i les instances nniḍen, ilaq wid yellan, ilaq ad ten-nettqadar, ilaq imdanen, imsebɣiyen ad ttbeddaden ar tama-nsen, u d ayenni imi ahat ara d-yawin umbeɛd ad yefteḥ lobbying, bac ula d nutni ad d-ufraren, ad aẓen ar zdat, pourquoi pas ad ṭṭfen, ad ḥekmen la FAF, ula d nutni d lḥeqq-nsen. Llan kra imyuran iqdimen n la JSK, stahlen ad dirijen la FAF, u sɛan leqraya deg uqerray-nsen, sɛan tamusni deg uqerray-nsen, izemren ad xedmen aya. Ad d-nawi ɣef ḥwaǧ-akini ar zdat, surfet-iyi, balak ɣawleɣ s sujet-akini uqbel lweqt, mais ar zdat, ncallah, ad d-nawi ɣef wayakini. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Surfet-iyi imi ur nxeddem ara direct ass-akini. Ad ken-ǧǧeɣ kan diɣenni ass-akini s yiwet n taɣect, imi ass-akini d ass iwumi qqaren Saint Valentin. Yella yiwen, d-nini yiwen, mačči, c'est une personnalité, bɣiɣ ad d-iniɣ, uqbel ad d-nini imi ahat d anaẓur, c'est une personnalité deg ɣur-i, axaṭer yecna ɣef leḥwayeǧ am tikini. Wakini d Idir Bellali, ḥemmleɣ ad awen-t-id-cekkreɣ, u yestahel ad t-id-cekkreɣ. Iɣenna yiwet n taɣect imi qqaren Saint Valentin, neɣ Sidi Valentin i s-isemma netta, yewwi-d akkit tiqsiḍin, timɛayin n ddunit, akkit amek i yella, amek i llant teqsiḍin n lmaḥebba di ddunit merra. Ad s-id-nsel, wa ken-ǧǧeɣ yes, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, war tufat. Valentin, Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentine, din ad nemyek timɣaltin. Ass n 14 di furar, d tameɣra n imeɛcuqen. Kul yiwen amek i t-yedder, d win neɣ tinna ɛzizen. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. D lɛada n wasmi d-yekker Valentin d Valentine. Valentin, Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin, Valentine, din ad nemyek timɣaltin. Yak Van Gogh isem-is mechur, werǧin teɣra teqsiṭ-is. Yettwali iman-is meḥqur, imi tugi tmeɛcuqt-is. Yak Van Gogh isem-is mechur, werǧin teḍra teqsiṭ-is. Yettwali iman-is meḥqur, imi tugi tmeɛcuqt-is. Tugi asmi tt-yessutur, yekker igzem ameẓẓuɣ-is. Tugi asmi tt-yessutur, yekker igzem ameẓẓuɣ-is. Valentin, Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. iɛeddan, amezruy yettader-iten-id. Di zzman n tayri reṣṣan, mḥemmalen nettader-iten-id. Acḥal n lqern iɛeddan, amezruy yettader-iten-id. Di zzman n tayri reṣṣan, mḥemmalen nettader-iten-id. Acḥal n teqsiṭ yeḍran di tejmaɛt nḥekku-tt-id. Acḥal n teqsiṭ yeḍran di tejmaɛt nḥekku-tt-id. Valentin. Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentin, dinna nemyek timɣaltin. Nḥekku ɣef Ɛenṭer d Ɛebla, ɣef Ɛezzi akked Ɛezza, nḥekku ɣef Qaysa d Layla, nrennu ɣef Romeo d Juliet. Wa n Sɛid d Ḥiziya, ti yerɣen di ṣṣeḥra, acḥal yeṣber Mandela, acḥal itruǧa inig. Taqsiṭ n Lḥesnawi d Faḍma, tamedyazt yegri lebda, ma d taqsiṭ useggas-a, d tin n Ḥsen akked Zifka. Valentin. Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentin, dinna nemyek timɣaltin. D 15 di fuṛar, deg umezruy ifat yekcem, ad nuɣal ad nettu nebder, seg wass aɣ-d-igri yisem. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Zik yeffer ass-a yeḍher. Cfut ɣef Zibka d Ḥsen. Valentin. Valentin, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentin, dinna nemyek timɣaltin. Leɛnaya-k a Valentin, leɛnaya-m a Valentine, leɛnaya-k kečči naqis, leɛnaya-m kemm a Layla. Ttxil-k kečči a Sɛid, ttxil-m kemm a Ḥiziya, leɛnaya-k kečči a Ɛezzi, leɛnaya-m kemm a Ɛezza. Leɛnaya-k a Romeo, leɛnaya-m kemm a Juliette, ttxil-k a Lḥesnawi, ttxil-m kemm a Faḍma. Valentin. Valentine, iyyan ad nbedd f tɣaltin. Valentin. Valentine, dinna nemyek timɣaltin. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara. D ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Aql-aɣ nerna-d ar ɣur-wen, ur aɣ-ttḥeccimet ara. D ayen i d-yeḍran yid-wen, i d-yeḍran yid-neɣ ass-a. Ad ssewɛaden am wuccen, amzun d tamgerṭ i nenɣa. Surfet-aɣ tacḍaṭ-nwen, teččurem d lbaraka. Valentin. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentin. Valentine, tayri-nneɣ ad tt-id-nesbin. Valentin. Valentine, di tuddar d temdinin. Valentin. Valentine, ay arrac a tiḥdayin. Valentin. Valentine, ay irgazen a tilawin. Valentin. Valentine, tayri-nneɣ ad tt-id-nesbin. Valentin. Valentine, di tuddar d اسمع، راني قدام الستاد، دوك نحبط، ها؟